Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus, hnub no yog vas thib 28 lub 12 hlis ntuj xyoo 2020. Kuv yuav coj peb sawv daws los saib ib tug heev nyuj loj nyob rau hauv lub zos Paj Qhoom hauv no. Xws li tus peb pom ntawm no tus nyuj muaj lub npe hu nyuj Npaum Lais no yog uas yog Nyiaj Hawj Vaj nyob rau hauv zos Paj Qhoom no tus na. Yog ib tug nyuj taub hau luv thiab taub hau zoo nkauj tshaj plaws li qhov peb pom no, kub los cuab xis kawg thiab. Qhov zoo tshaj plaws na tus txiv heev nyuj no. Yog ib tug nyuj cev zoo thiab zoo nraug kawg nkaus li qhov peb pom no, nrau lawm pob kub tas zog thiab tus no. Cov phooj ywg yog leej twg nyiam raug no los yeej nug tau na. Koj puas tau thej lub tsos muab li cas lawm Nyiaj Hawj? 80 li cas? Lub tsos loj ntawm lub tsos no yog 1 mev 84 na. Qhov duav ntev thiab ntawd ne. Lub duav ntev 94 thiab los? Duav los kuj ntev kawg thiab, kuj yog cov nyuj ib duav ntev 80 tawm ntawd thiab. 84 yom, 84. 94 yom. 94 txog ntawd yog ib tug nyuj uas pob tw zoo nkauj tshaj plaws thiab tus heev nyuj no. Qhov siab ne? Tsis tau thej li yog, qhov siab no lawv kuj tsis tau thej li thiab no. Yog ib tug nyuj Npaum Lais no nrau lawm ua kub tshaj plaws li thiab. Tej zaum nej ib tsoom phooj ywg sawv daws nej kheev saib dhau los thiab pom video nrau qhov zaum thiab. Yog ib tug nyuj uas yeej nrau pob kub thiab ua kub heev kawg nkaus tus no, nyiam nrau tshaj plaws, tso tseg zaum nrau tas nrho tus no na. Cov phooj ywg nyiam nyuj sib nraus yog leej twg ho nyiam tshaj tus tswv thiab no los yeej nug tau na. Ua li luag tej hais tsiaj lag tsiaj luam xwb, yeej tu los tos nqi xwb thiab. Yog hais tias tus twg ho nyiam tshaj tus tswv thiab no los yeej nug tau na tsoom phooj ywg sawv daws na. Yog tus nyuj caj dab los zoo kawg nkaus li thiab cev zoo tshaj plaws na tus no. Zoo nraug kawg li qhov peb pom no thiab. Yuav los rau hauv lub zos Paj Qhoom no tau li, koj yuav los tau ib ob xyoos no lawm yom? Tau ob xyoos kiag txwm rau tam sim no thiab no. Soj qab siab saib ua ntu zus, tseem nrau ua ntu zus rau peb tau saib na tus nyuj no na. Saib peb coj mus nrau nruab hnub pes yog? Nrau yeej thiab tej. No peb caug nrau dhau los no xwb kuj nrau yeej thiab na, kuj nrau mus koom tsiab peb caug nyob rau zos Qha Nroos kuj los yog tias tshav nyuj sib nraus loj nyob rau Qha Nroos nyob rau peb khej khub Xam Nyej Noom Pes no kuj nrau muaj yeej thiab. Koj tus lej xov tooj yog li cas os? Ua ev xwb puas yog? Tos me ntsis mam li hais kom tus tswv qhia tus lej xov tooj thiab seb yog hais tias ib tsoom phooj ywg nyob rau hauv YouTube thiab nyob hauv Facebook leej twg ho nyiam raug thiab no los yeej nug tau tus tswv thiab na. Twb raws li tus tswv hais los ntawd na, yog hais tias leej twg ho nyiam raug thiab no los yeej nug tau thiab na. Tus npawb no siv WhatsApp tau na, hu puas laib tus npawb koj na? Hu laib thiab WhatsApp los tau thiab na. Ua tsaug ntau na. Zoo li no na, zoo nraug kawg li qhov pom no, cab los mus kev rau saib seb. Thaum mus kev lawm mus li qhov peb pom no na tsoom phooj ywg na, kuj yog ib tug nyuj mus kev zoo kawg nkaus li thiab, kub los cuab xis thiab cev zoo tshaj plaws li qhov peb pom no. Soj qab siab saib tom ntej no mus seb ho nrau li cas mam li ho, lawv los mam li ho thaij thaij cov video nrau rau nej sawv daws tau saib thiab na. Hnub no coj tuaj koom nyob rau lub tshav no ces kuj ho tsis muaj khub nrau thiab ces tsis laib nrau no tsoom phooj ywg na. Coj peb los saib li no xwb na.